datang di channel baru gue ya. Ini channel perdana gue, video perdana. Ya, gue bakal membahas seputarannya barang-barang yang gue dapet seputarnya kayak komputer gitu. Jadi gue nggak ngerakit, gue langsung beli apa yang udah dapet ya. Dan nama gue Harry, salam kenal buat penonton-penonton baru gue. Terima kasih udah ngeliat video gue yang hari ini. Dan barang yang bakal gue ulas ya, komputer yang gue dapat adalah sebagai berikut. Dan ini dia barang yang berhasil gue beli. Untuk harganya 3 juta rupiah. Wow. Dan kurang lebih kayak gini lah ya. Satu unit PC merek HP dan satu buah LCD LG 20 in. Ini LED nih, LG. Ini gue dapet second, jadi gue nggak rakit. Males lah rakit lah ya. Dan juga gue nggak terlalu ulas untuk dia ini bisa buat main game apa enggak. Gue cuma sharing-sharing seputaran hardware ya, kayak mana dia bentuk dalamnya kayak apa ya, kayak gini lah. Nah, ini gue hidupin. Gue beli second ya, lumayan lah untuk sebuah PC second, mulus, bagus, nggak perlu beli baru, cari aja second. Second itu kalau kita pintar-pintar dapat barangnya ya kondisi kayak baru. Dan ini termasuk grace banget gitu. Dan ini speknya adalah Intel Core i3 6100. Dia sudah DDR4. Ya lumayan lah untuk spek-spek zaman sekarang. Dia habisnya 500 GB. Dan nanti gue bakal kasih lihat lo gimana dalamnya komputer ini. Ya, mau tahu kayak apa dalamnya ini? Ayo kita lihat gan. Kiu. Dan ini dia bentuknya. Ya, tuh. Boardnya warna hijau tuh, nah. Kipasnya begini, power supply-nya begini, di arah kipasnya, di harddisknya di sini. Dan kita buka lagi biar lebih jelas. Nah, ini dia dalamnya nih. Nah, tuh. Ya. Gua bakal copotin lagi nih. Jadi gua udah lepasin harddisknya. No boy. Para juragan nih. Ini habisnya 500 GB nih. Kelihatan nggak? Aneh ya bentuknya kayak begini ya. Ini buat apa ya? Kita lihat lagi dalamnya. Ada apaan? Ini ada DVD room-nya. Ini ada power supply-nya. Ini kabel-kabel nggak jelas. Kayak gini lah ya. Nggak ada yang istimewa lah PCB lab begini. Tapi ini harganya mahal loh. Gua lihat-lihat sih sekitar 6 juta apa kayaknya barunya ini sama monitor. Ini kalau rakit PC biasa kita speknya lebih dari ini, sudah dapat VGA. Jadi PC lab ini mahal ya. Gua nggak tahu kenapa dia bisa mahal, apa karena berikut Windows Ori-nya atau apa. Ya mungkin kalau ada yang tahu bisa komen ya. Kasih tahu gua kenapa PCB lab ini mahal. Nah, ini untuk DVD room-nya ini kayak DVD laptop modelnya. Nah, tuh. Ya. DVD laptop nih mirip kayak gini nih. Biasanya kan kalau untuk versi desktop kan dia agak tebal. Nggak seperti begini. Nah, cuma kalau kita lihat ini kan modelnya baring ya. Kan lebih enak kalau kita taruh CD. Cuma gue bingung nih kenapa dia modelnya kayak sini sepertinya berdiri ya, seperti gini ya. Nah, kalau kita lihat, kita pasang lihat DVD-nya, kalau model berdiri begini kan
agak susah ya jadi ya kalau kita mau pakai menggunakannya. Nah, tuh, dia model berdiri begini. Nah, kalau kita pasang DVD-nya posisi begini kita agak susah gitu. Yuk kita lihat BIOSnya kayak apa. Yuk. Nah, ini dia. Untuk masuk ke menu BIOS kita pencet escape dulu ya. Saya pencet escape. Jadi buat tampilannya kayak gini nih. F1 System Information. Ada F2 System Diagnostics. F9 yang buat bot. F10 BIOS Setup, F11 System Recovery, F12 Network Boot. Nah, untuk F2 nya ini kalau kita pencet, nah sini lu bisa ngecek memori ya kayak gimana. Nah, kayak gini nih, starting memory test tuh. BIOSnya untuk merek HP nih dia kayak begini tuh. Dia bisa ngecek untuk memorinya tuh. Estimasi 8 menit, karena kelamaan skip aja bro. Harddisk cek, coba kita lihat ya kayak apa harddisk. Quick check. Ternyata ini sekitar 2 menit tuh untuk ngecek harddisk tuh. Ini ngecek back sector atau apa ya. Coba kita tunggu ya sekitar 2 menit ya, hasilnya seperti apa. Oke, ini gue percepat dan sekitar 5 detik lagi beres nih, sudah 95%. Kita lihat ya hasilnya keluarnya apa ya. Nah, tuh. Smart check pass short DSD pass testing drive 1. Back to my menu. Nah, ternyata nggak ada apa-apa ya, cuma begitu-gitu doang ya, nggak jelas. Ini language untuk rubah bahasa ini. Oke, kita exit aja. Are you sure? Yes. Oke, kita coba pencet F9 nya untuk botnya apa isinya. Ternyata isinya cuma begini aja ya. Ini untuk lo mau running ke mana nih, ke CD DVD atau lo langsung ke harddisk ya, kayak gini lah kurang lebih. Kalau bisa ulang sih biasanya masuk ke sini nih, lu arahin langsung ke CD DVD, jadi pas dia ngebot dia langsung ke CD DVD, jadi dia nggak ngebot ke harddisknya. Oke, kita skip dulu. Nah, selanjutnya kita F10, coba kita pencet F10. Nah, ini F10 nya nih kayak gini nih. Nah, F10 nya dia ada sistem informasi untuk ngatur waktu dan jamnya, hari bulannya ya, storage, security cuma begini-gini aja ya, power, OS power management, hardware power management, thermal. Kalau kita pencet, nah ini bisa lihat kecepatan fan prosesornya ya, CPU fan speed sama sistem fan speed. Oke, kita escape. Di advance nya kita apa nih, power on board option. Ini cuman buat hidup matinya, power boot option. Nggak ada apa-apa ya, cuma begini aja. Security cuma begini, order file nggak ada apa-apa yang istimewa ya, begini aja untuk tampilan BIOSnya ya. Sekitar 20-30 detik ya untuk masuk sampai ke menu Windows-nya, kurang lebih begini ya. Coba kita lihat. Ini harddisknya 500 GB, kelihatan ya?
speknya nih. Core i3 6100 ya, clocknya di 3,7, RAM 4 GB, 64 bit Windows 10 ya. Oh, nah ini tampilan XDR-nya untuk tipe modelnya 510P012L versi BIOS F16, Core i3 6100 3,7, DirectX 12, displaynya Intel HD Graphic 530, ini onboard. Dan untuk komputer HP ini dia sudah ada internal WiFi. Nah ini tampilan, ini dia bisa nangkap WiFi di sekitar nih. Ini tampilan WiFi nya dia bisa nangkap, udah ada WiFi jadi nggak usah nambah-nambah WiFi card lagi, dia internalnya sudah tersedia. Nih monitornya nih, merek LG ukuran 20 in ya. Ini belakangnya. Ternyata ini tahun 2018 buatannya ya. Lumayan lah untuk usia sekitar 2 tahun sih ya, aja amat lah, baru lah. Bagus sih. Tuh. Begini tuh. Hah? Pengen nggak lo orang lihat monitor begini? Biarkan ini menjadi koleksi gua nanti monitor. Oke, thank you yang sudah nonton video gua hari ini. Terus ikutin channel-channel gua selanjutnya dan barang apa yang bakal gua beli jangan lupa subscribe. Oke? Ciao ciao.